Peki çok yoruldunuz. Haftanın son günü ve bu saat oldu ama biraz iyoта da değinebilir miyiz? Ama burada şunu söylemem şart. Yurtta biraz girdiğimiz zaman çok kolay Ee, çıkamayacağız. Şunu hatırlatalım. Sizle geçen sene çok kapsamlı A'dan Z'ye iyot konuştuk biz. Evet. Yani orada aslında idame kullanımı bile konuştuk. Ama bu söyleşiyi biz 2 hafta önce yapacaktık sizle. Dedim ki hocam hastayım, konuşamıyorum ve öksürüyorum. Sesimden hala anlarsınız. Dediniz ki Melih iyot solu mutlaka. İyot soluma ilk defa geçen hafta girdi. Bu hastalıkla girdi hayatıma ve bu mucizeyi hiç değilse solumu açısından şu an duysunlar isterim. Nebulizatörü de getirdim çünkü sorulardan ben başım kaldıramıyorum. Sadece bir hikaye koymuştum. Dedim ki hastayım şu an evet ama iyot soluyorum. Bu sefer gümüş değil iyot deniyorum. Haznesine su koydum. Suyun içine de 1 ya da 2 damla koymak yetiyor. Hatta benim evimde %5'lik iyot var. Yani onunla sonra da 2 damla koydum. Müthiş bir şey. Böyle bir şey gerçekten olamaz. Şurada bir alev topu duruyordu. Yani bademcik olmadığı için doğrudan ciğere gidiyor. Ve şurada sanki bir kesik gibi boğaz acısı ve şurada yanan bir şey. Solumaya başladım. Hafif bir yanma oldu ilk soluduğum dakikalar. Sonrasında bittiğinde 20 dakikaya yayarak dura dura soludum ve burnuma da çektim. Gerçekten çok rahatlatıyor. Yani inanır mısınız ciğerimin sanki kapasitesi artmış gibiydi bittiğinde. Sabah ve akşam soludum yatmadan önce ve arada da içimlik zaten bizim hayatımızda var. Sizin özellikle solumaya dair nebulizatör ve iyotu hiç değilse bu akut hallerde zaten durup dururken 365 gün yapacağımız bir şey değil. Ama bu faydayı en azından bilsinler. İyot solumayı kısacık değinmek bence çok güzel olur. Çok yorulmadıysanız. Evet. Şimdi iyotu her şekliyle almak vücutta farklı etkiler oluşturuyor. Bu etkiler hep olumluya dönük etkiler. İyotla ilgili, iyotun vücudumuza direkt zarar vermeyle ilgili herhangi bir problemimiz yok. Ama iyot vücutta bazı şeyleri değiştirdiği için bu değişikliklerin vücudun cevap verebilmesi lazım. Eğer veremiyorsa bununla ilgili bazı belirtiler yaşıyoruz. Ben iyot solumaya geçmeden önce çok sorulan bir şeyler ve şimdi biraz önce dedim ya D vitamini ile ilgili. D vitamini almayın önemi yok dediler. Sonra döndüler çok almayın toksik etki yapar dediler çalışmalar çıkınca. Şimdi iyotla ilgili de şöyle bir durum oldu. İyot kullanmayın dediler. İnsanlar dinlemedi, kullandı ve faydalarını gördüler. İşte baş ağrısı geçen, migreni azalan, adeti düzelen, depresyonu ortadan kalkan, enerjisi artan, uykusu, yani A'dan Z'ye iyotla ilgili birçok olumlu gelişmeyi deneyimlediler. Onun için bu iyot kullanmayın söylemine çok fazla itibar etmemeye başladılar. Hatta benim bazı takipçilerim şöyle yazıyor deneyimlerinden sonra. İşte bunlara iyi geldi. Bana deseler ki zehir içiyorsun, ben bu zehri içmeye devam edeceğim. İnsan bir kez deneyince böyle oluyor gerçekten. Evet, böyle bir şey oldu. Şimdi öyle olunca bu sefer insanların iyot kullanımı ile ilgili akıllarında soru işareti oluşturacak bir takım şeyler paylaşılmaya, söylenmeye başlandı. İyot selenyumu eksiltir, demiri eksiltir, çinkoyu eksiltir gibi böyle. Yani bunları kullanmayın, bunlar eksiliyor anlamında söylemler oldu. Aslında bir bakıma doğru. Şöyle doğru. Şimdi iyotu kullanmaya başladığınızda iyot ne? Tiroid hormonunun ham maddesi. Vücut bu iyotu alarak tiroid hormonu üretiyor. Peki bu tiroid hormonunu üretirken, kullanırken, vücutta aktif hale dönüştürürken bazı mikrobesinleri de ihtiyaç var ve kullanıyor. Mesela demir bunlardan bir tanesi. Selenyum bunlardan bir tanesi. Çinko bunlardan bir tanesi. A vitamini bunlardan bir tanesi. Yani birçok mikrobesin iyotunu oluşturduğu tabloda kullanılıyor. Yani siz şimdi bir iş yaparken evi temizleyeceksiniz. Suya da ihtiyacınız var.
Deterjana da ihtiyacınız var. Süpürgeye de ihtiyacınız var. Bunların hepsi olmadan evi temizleyemezsiniz. Şimdi size şunu söyleseler, evi temizleme deterjanı bitiriyorsun, suyu tüketiyorsun deseler, ev kirli kalsın der misiniz? Şimdi iyot kullanımı da böyle. İyot vücutta o metabolik süreçleri hareketlendirdiğinde, toksinler vücuttan atılmaya başladığında ihtiyaç duyduğunuz bazı mineraller, mikrobesinler var. Vücut bunları kullanıyor. Eğer siz demiriniz çok düşükse, dışarıdan yeterli demir almıyorsanız depodan kullanacak. Depoda da azsa bu sefer ne oluyor? Saçlarınız dökülmeye başlıyor. Çünkü saçlarınızın o sağlıklı kalmasına yetecek demiriniz kalmıyor. Biraz önce söylediğim triyajdan dolayı. Çünkü vücut önce diyor ki ben hormon üreteceğim. Saçlar dökülürse dökülsün. O sizin estetik kaygınız, benim derdim değil diyor. Veya aktif hale dönüşecek selenyuma ihtiyacı var. Selenyum kullanması lazım. Veya üretim sırasında peroksitaz enzimleri kullanılıyor. Ve bu hidrojen peroksit kullanılıyor. Şimdi fazlasının bunun nötr hale gelip hücrelere zarar vermemesi için glutatyon üretilmesi lazım. Burada da selenyuma ihtiyaç var. Veya ağır metaller özellikle civanın vücuttan atılmasını teşvik ediyor. Atılırken selenyuma bağlanıp atılması gerekiyor. Burada da selenyuma ihtiyaç var. Yani iyot vücudunuza bir şeyleri hareketlendiriyor. Ve bu hareketlenme sırasında mikrobesinlere ihtiyacınız artıyor. Şimdi eğer bu mikrobesinler vücudunuzda eksikse tamamlamazsanız iyotundan istediğiniz etkiyi, faydayı göremiyorsunuz. Ki birçok takipçim diyor ki hocam işte kullanmış ertesi gün civa gibi oldum diyor. Çok mutlu oldum diyor. Ben 1 aydır kullanıyorum, hiçbir faydasını görmedim. İşte o zaman bunlara bakmak lazım. Şimdi faydasını görebilmeniz için acaba bu faydayı oluşturacak mikrobesinleriniz yeterli mi sizin? Veya vücudunuzda temelde bu işleri yapmaya engel olan bir kronik rahatsızlığınız mı var? Oksidatif stresiniz mi fazla? Enflamasyonunuz mu var? Yani bunların bakılması lazım. Şimdi bir anda iyottan fayda gören insanlar evet görebiliyor. Hiçbir problem yok. Eksiği sadece iyot. Bunu hallediyor. Demir depolarında yeterince var. Selenyumu var. Çinkosu var. Bunlar için hayat çok güzel. İyotun hemen etkilerini yaşayabiliyorlar. Ama mikrobesinleri eğer bir kişinin düşükse veya farklı bir rahatsızlığı varsa temelde bunların mutlak bunları da tamamlaması lazım. Hep soruyorlar. Benim ferritinim düşük, ben iyot kullanamayacak mıyım? Niye kullanamayasınız? Demiri alın, demir takviyesi yapın. Yüksek dozda demir alın. Günde 1 tane değil 2 tane demir alın. Bir kısmını depolarınızı doldurmakta kullansın vücut. Bir kısmını da iyotun oluşturduğu o değişikliklerde harcasın. Böylelikle hem depolarınızı doldurun hem de iyotu kullanmaya devam edin. İyotun o etkilerinin, olumlu etkilerini yaşayın. Veya selenyum bunu yapabilir. Şimdi evet ben hep şunu söylüyorum. Diyorum ki bir rahatsızlığınız varsa ve bunu tedavi etmeyi hedefliyorsanız bir doktordan tavsiye alın, rehberlik alın. Yani bir doktor sizin değerlerinize baksın. Demiriniz ne düzeyde, D vitamininiz ne düzeyde, karaciğerinizin çalışması ne düzeyde, karaciğer enzimleriniz ne düzeyde, tiroid hormonlarınız nasıl çalışabiliyor mu? Yani bunlara bu noktada bir profesyonel yardıma ihtiyacınız var. Eğer bu iyot kullandığınız bir olumlu gelişme yaşamadınız veya aksine bazı şeylerin kötü gittiğini düşünüyorsanız, şimdi saçım dökülüyor diye endişe yapıyor. İyot saçımı döküyor. Hayır, iyot saçını dökmüyor. İyot senin saçınla ilgilenmiyor. İyot öncelikli olarak yapılması gereken işlemleri yaptırdığı için senin saçında ihtiyaç olan demiri orada kullandırtıyor. Onun için saçın dökülüyor. Bu şeyden dolayı şimdi kişilerde iyota karşı kullanan kişilerde farklı belirtiler, reaksiyonlar ortaya çıkıyor.
Kullandığından 5 dakika sonra çok iyi hissettim diyen var. Bir ay kullanıyor, hiçbir şey hissetmedim diyenler var. İşte bunların bir doktor gözetiminde genel dengesini oluşturmak için yardıma ihtiyacı var demektir. Desteğe ihtiyacı var demektir. Gene altını çiziyorum. İyot sizin vücudunuzda zararlı bir şeyler yaptırmıyor. Ama bunun bir profesyonel takibiyle, özellikle hastalık tedavisi için bir hastalığı tedavi etmek amacıyla kullanıyorsanız doktor gözetiminde olması şart. Şimdi en çok karşılaşılan şeylerden bir tanesi de şu, işte ben tiroid hastasıyım, hipotiroidim, iyot kullanabilir miyim? Şimdi ben de şöyle soru sorayım. Hipotiroidin nedeni sizin hormonunuzun yeterli üretilememesi. Yani ham maddeniz yok, yeterince üretemiyorsunuz. O zaman ham maddeye ihtiyacınız var. Nedir? İyot. Hipotiroidi kullanmayacak da kim kullanacak bu iyotu? Ham madde. Sobanız var, odun yakıp ısınacaksınız. Odun atmıyorsunuz, soğukta oturuyorsunuz. Ben bu odunu bu sobanın içine atabilir miyim diye soruyorsunuz. Yanlış bir soru. Onun için hipotiroidi basit bir hipotiroidi olabilir. Hashimoto hipotiroidisi olabilir. Hipertiroidiniz olabilir. Şimdi bunların hepsi tiroid hastalıkları ama farklı yaklaşım gerektiren, tedavisinde farklı yaklaşımlar gerektiren hastalıklar. İşte böyle bir rahatsızlığınız varsa bir doktordan yardım alın. Ama basit bir hipotiroidi iyot kullanabilir. Zaten hipotiroidi rahatsızlıklarının büyük bir kısmı iyot eksikliğinden kaynaklanır. Onlarda hormona değil iyota ihtiyaç vardır. İyot verdiğinizde vücut bunu kullanarak hormonu üretir ve her şey normalleşir. Aslında yaptığımız yanlışların, yani tıp olarak yaptığımız yanlışların başında hipotiroidi belirtisi olan kişilere öncelikli olarak hormon vermek geliyor. Öncelikli olarak iyot vermemiz lazım. Yani malzemeyi verelim, üretiyor mu üretemiyor mu onu bir görelim. Biz bunu görmeden, yani sobaya odun atıp ısınıp ısınmadığını görmeden elektrikli soba çalıştırmaya kalkıyoruz. O nedenle hipotiroidin hastalıklarının büyük bir kısmı iyot eksikliğidir. Bunlar da iyot verdiğimiz zaman genellikle olumlu sonuçlar elde ediyoruz. Hormondan önce iyot denemeleri gerekiyor bu kişilerin. Şimdi mikrobesinlere tekrar döneyim. Tam anlaşılsın diye. Evet, vücudumuzda mikrobesinlerimiz eksik olabilir. Bu iyot kullanmamıza engel değil ama bunları tamamlamamız, bunları da ilave olarak kullanmamız gerekir. Selenyumu önce kullanın. Vücutta bir selenyum olsun, sonra iyot kullanın. Bunlar böyle konvansiyonel tıbbın iyot kullanımını hep böyle kişiden uzaklaştırmaya yönelik yaklaşımları. İyotu her an kullanabilirsiniz. Eksik olan mikrobesinlerinizi de tamamlamak şartıyla. Eğer değerlerinizi biliyorsanız buna göre desteklerinizi alabilirsiniz. Bilmiyorsanız bir doktordan danışmanlık alabilirsiniz. Ama düşük dozlarda iyot kullanırken genellikle besinlerden aldığımız mikrobesinler bu ihtiyacı karşılamaya yeterlidir. Daha yüksek dozlara çıktığınızda takviyeler yapabilirsiniz. Ben genellikle önerdiğim dozlar ortonom moleküler tıbba göre çok düşük dozlar, konvansiyonel tıbbın çok yüksek kabul ettiği dozlar olsa da onun için bu kişilerin sağlıklı beslenerek yeterli mikrobesini alabildiklerini düşünüyorum. Ama özel durumu olan kişiler, işte demir düzeyi çok düşük, feritini çok düşük, selenyumu çok düşük ise bunlar takviye olarak bunları da alması iyottan fayda görme ihtimalini yükseltir veya hızlandırır.
Peki hocam Şimdi şimdi pardon buyurun lütfen. nebulizöre gelelim mi diye soracaktın. Bir soru Ben soracaksın. de şunu soracağım. Şimdi aslında bu iotun uzun vadeli hayatımıza adaptasyonu ile ilgili bir açıklamaydı. Fakat akut halde geçen hafta gribal bir şey yaşadım. E, Hangi durumda olursa olsun, ister tiroidi alınsın, ister hipotiroid vesaire, ister herhangi birimiz hamiledir, emziriyordur, çocuktur ya da ben. E, Akut durumdaki doz için fikir verebilir misiniz? Çünkü solumaya dahi çekiniyor insanlar. Ben benim deneyimimi anlattım. Çok da yararlı Evet. oldu. Ona biraz dozlarla değinebilir miyiz akut hal için? Şimdi burada hep şöyle bir şeyimiz var. En yüksek dozu alayım ben. İyi gelen doz odur. Aslında çok doğru değil. Belki çok düşük bir iyot ihtiyacınız var. Bir damla iyot aldınız, her şey güllük gülistanlık oldu, düzeldi. Niye daha fazlasını almak için zorlayacaksınız? Ha, daha fazlasını almayı ben alınmasını önermiyor muyum? Öneriyorum. Ama bu ya bir hastalığı tedavi etmek için o dozu yükseltiyorum, ya detoks için bu dozu yükseltiyorum, ya da vücutta iyotun depolanması için bu dozu yükseltiyorum. Şimdi diyor ki hocam ben biraz boğazım ağrıyor. 8 damla iyot içsem yeterli olur mu? Ya 2 damla suya iyotu damlat. Önce bir gargara yap. O geçiriyorsa başka bir şey yapma. Çünkü genellikle geçiriyor. Veya sizin gibi akut bir durumda nebulizatörler ne kullanacak? Bir damla koy, bir nefes alıyor. Rahatlattı mı? Tamam, yetti bana de. Bu beni rahatlatıyor de. Rahatlatmadı, 2 damla koy bir dahaki sefer. Yani dozunu böyle adım adım. Zaten %2'lik iyotu hep önermemin sebebi o. Küçük adımlarla kendi dozunuzu test edebiliyorsunuz. Çok güvenli bir şekilde size bu doz artırma imkanı sağlıyor. Şimdi niye nebulizör kullanın diyorum. Özellikle üst solunum yolu enfeksiyonlarında, yani sinüzitti, tonsillitti, akciğer enfeksiyonlarıydı, üst ve alt solunum yolu enfeksiyonları değil. Bunlar da inhalasyon yoluyla alırsanız o havayla birlikte buharlaşarak vücudunuza giren iyot hızlı bir şekilde bütün enfeksiyona neden olan bakterilere ulaşma imkanı var. Şimdi oral olarak alıyorsunuz. O mideye gidiyor, bağırsaklara gidiyor, oradan emiliyor, oradan kan dolaşımına katılıyor. Kan dolaşımındaki iyotu görünce tiroid öncelikli olarak onu alıyor. 40 kat daha güçlü diğer organlardan alıyor. Belki size işte akciğerlerinizde veya sinüzitlerinizde kullanacak e, bakterilere karşı veya virüslere karşı kullanacak iyot kalmıyor. Öyleyse direkt rahatsızlığın olduğu yere iyotu ulaştırmak lazım. İşte üst ve alt solunum yollarında bunun en kolay yolu nebulizör kullanmak. Difüzör de kullanabilirsiniz bunun için. Şimdi nebulizör biraz daha profesyonel. Direkt maskeyi koyuyorsunuz ağzınıza burnunuzda. Oradan nefes alıp verdikçe bütün o buhar. Hocam duyamıyoruz şu an sizi. Görüntü ve ses O gitti. zaman terim yanlış olur. Hocam Kendisine pardon. Son iki cümlenizi hiç duyamadık. Bağlantınız kesildi. Nebulizatörle doğrudan soluyoruz dediniz. Difüzör de olur ama difüzör de olur ama difüzör nebulizatör kadar profesyonel bir soluma sağlamaz. Çünkü diğeri direkt hem burun hem ağız yolunu kapattığı için ağzınızdan ve burnunuzdan üst ve alt solunum yoluna rahatlıkla gönderebilirsiniz. Nebulizatör de alabilirsiniz. Koydunuz. Oradan çıkan buharı burnunuza yaklaştırırsınız, solursunuz. Bu da etki eder. Bir bölümü havaya gider ama bir bölümü şeye gider. Hatta kaynayan bir suyun içerisine koyarsınız. Kafanıza çekersiniz bir havlu. Orada solursunuz. Bu da etki eder. Ama en etkilisi nebulizatör aracılığıyla kullanmak. Şimdi neden bunu öneriyoruz? Çünkü etki edeceği yere direkt olarak göndermek istiyoruz. Sizin akciğerlerinizde bir problem varsa direkt akciğerlerinize nasıl göndereceğiz? Soluyarak almanızı sağlayacağız. İşte sizin uyguladığınız yöntem ve sizi bir anda çok rahatlatan yöntem bu. Bakın ben kendimden bir örnek vereyim.
Ben hep söylüyorum bunu. Şimdi 3 yılı da geçti artık. Düzenli olarak yüksek dozda iyot alıyorum. Ama şimdi iyot ciltteki lezyonlara da etki ediyor. Benim kepeklenmem bir türlü geçmedi. Geçmiyor. O kadar iyot alıyorum. Hatta bazı takipçilerim işte ben 2 aydır kullanıyorum, 3 aydır kullanıyorum. Şu rahatsızlığım var, faydasını görmedim falan diye yakınıyorlar. Bunlara da belki küçük bir örnek olur bir bölümüne. Ben akşamları iyotu sulandırıp başıma direkt sürmeye başladım. 3. gün kepeğim bitti. 4 yıl çok yüksek dozda iyot kullandım. Kepeğime bir faydası olmadı ama. Bunu neden anlattım? İyotu ihtiyacınız olan her yere ulaştıracak şekilde kullanıp o yöntemi geliştirmeniz lazım. Mesela tırnağınızda mantar var. En etkili yöntem tırnağınıza süreceksiniz onu. Sulandıracak mısınız? Hayır. Çok dirençli bir uzunuz, tırnaklarınız. Direkt sürün üzerine. Göreceksiniz ki hızlı bir şekilde iyileşiyor. Oral olarak iyileştirebilir misiniz? İyileştirebilirsiniz. Belki direkt sürme 1 ayda iyileştirir. Diğeri 3 ayda iyileştirir ama etkisi olur. Yani hızlandırmak. Şimdi sizdeki bir solunumla ilgili problem ve anında bunu tedavi etmeniz lazım. Anında bunu ortadan kaldırmaya yönelik bir şeyler yapmanız lazım. O zaman ne yapacaksınız? Soluyacaksınız. Akut durumlarda da doza çok takılmayın. Yani alın bir damla iyotu kullanın, nefes alıp verin. Rahatlamadınız. 2 damla daha koyun, bir daha nefes alıp verin. Doz aşımı sıkıntı olur diye Burada korkmayın. bir tek şey geldi aklıma. Şimdi %2 ve %5'i. %5 bir taraf o. Benim tercihim de o dönem ama alerjik astımda olduğu için doğrudan yolladım askerleri ve maşallah çok iyi bir sonuç. Fakat piyasada bazı ürünler var. Onların belki 30 damlası %2'lik bir damla iyota tekabül ediyor. Elimde o tip bir ürün olanlar için de o zaman onlar diyelim ki 10 damla koyacaklar belki nebulizatöre, doğru mu? Şimdi şöyle bu bana da çok soruluyor. İşte 150 damlasında 150 mikrogram yani o günlük RDA dozunda iyot içeren şeyler var, ürünler var. Kimisinde sadece potasyum iyodür var, bazısında potasyum iyodür, iyot kombinasyonu var gibi. Şimdi tabii bunlar konvansiyonel tıbba göre hazırlanmış dozlar. Bizim önerdiğimiz dozlara göre çok düşük kalıyor. Ben işte %2'likten bir damla kullanın diyorum. 2500 mikrogram. Veya Japonlar diyor ki bir kişi 3000 mikrogramı tolere edebilir. Japon Sağlık Bakanlığı yani bir kişi 3000 doza kadar güvenli iyot kullanabilir diyor. Şimdi 3000 mikrogram için 20 damla ondan kullanmak lazım. Biraz da yüksek dozda siz rahatlıyorsanız 100 damla 200 damla onlardan kullanmanız lazım. Hele ki benim günlük kullandığım doza ulaşmak için ondan günde bir şişe içmek lazım. Ondan dolayı şunu söylüyorum. Düşük dozlu olan bu ürünler yerine Lugol'ü %2'lik veya %5'lik Lugol'ü tercih edin. Şu da var. Şimdi tabii Türkiye'de iyot kullanımı son birkaç yıl içerisinde çok arttı. Bundan önce insan kullanımı çok yaygın değildi. Yani insanlar yaygın olarak iyot kullanmıyorlardı. Ya veterinerlerin bir bölümü kullanıyordu ya işte laboratuvarlarda kullanılıyordu. O nedenle çok içerikleri temiz olmayan, kaliteli olmayan iyotlar da var. Şimdi insanlar yaptırıyor, bir şişenin resmini çekip gönderiyorlar. Hocam bu olur mu? Şimdi bilemezsiniz ki bunun olup olmayacağını. İçeriğinden emin olmanız lazım. Yani aslında onu alırken sorgulamanız lazım. Bu iyotu nasıl bir şeyden üretiyorsun? Bunun sertifikası var mı? İşte saflığı nedir? Pharma grade mi? Analitik grade mi? Yoksa
normal kimyasal bir şeylerde kullanılan bir iyot mu? Bunu alırken sorgulamak lazım. Yani iyot böyle şişesine bakılıp da iyidir veya kötüdür denilebilecek bir şey değil. O nedenle genellikle güvendiğiniz yerlerden, emin olduğunuz yerlerden bu desteği alın diyorum. Tedavideki etkisi de bununla biraz bağlantılı. Yani ben kullandım, bir faydasını göremedim veya işte bazıları alerji yaptı diyor. İyot bana alerji yaptı diyor. Oysa iyotun alerji yapması yaşamla bağdaşmaz. Çünkü bizim kanımızda dolaşan bütün o metabolik süreçlerimize etki eden koordinatör hormonumuz, tiroid hormonumuzdaki T3 ve T4'teki 3 ve 4 iyotun oradaki miktarını gösterir. Birinde 3 molekül iyot var, birinde 4 molekül iyot var demektir. Eğer iyot size alerji yapıyorsa bu hormonlarınıza alerjik reaksiyon göstermeniz lazım. İçinde iyot var çünkü. O nedenle şimdi iyot bana alerji yaptı cümlesi kuruluyorsa o zaman kullandığınız iyot farklı bir şeyler içeriyor. Ona karşı alerji geliştirmişi düşünmeniz lazım. Burası biraz önemli çünkü dediğim gibi iyot insan kullanımı son birkaç yılda arttığı için biraz kaliteli iyot kullanımı veya piyasada kaliteli iyot şeyi çok yaygın olmayabiliyor. O nedenle iyotu alıp da fotoğrafını bana göndermeyin lütfen. Alırken sorun. Yani bu nedir? Bunun içerisinde ne var diye sorun. Çünkü işte birisi diyor hocam benim iyotum bembeyaz. Birisi diyor hocam benim iyotum batikonmuş, bu olur mu? Evet, aslında hepsi doğru. Yani batikonun içerisinde iyot var mı? Var. Tenterdiyotun içerisinde iyot var mı? Var. Ama lugol değiller. Birisi sentetik iyot içeriyor. Birisi alkolde çözülmüş iyot içeriyor. Bunları ben kullanayım, iyot etkisini göreyim, olmuyor. O nedenle biraz hep şeyle ilgili başta da konuştuk. Bir desteği alırken, bir ürünü alırken mutlak ve mutlak etiket okumasını iyi yapmamız lazım. Veya içeriğinden emin olacak şekilde iyi sorgulamamız lazım. Böylelikle bize olumlu etki yapacak bir ürüne sahip olma imkanımız var. Son soru, çok yordum. 2 saattir aralıksız. Ben ıhlamurumu yudumladım ama sizi nefessiz bıraktık, yudumsuz bıraktık. Çok teşekkür ederim. Amalgam dolgu da çok soruluyor. İyot gargarasında amalgam dolgu olup olmamasının bir sakıncası var mı? Şimdi iyot gargarasında yok. Şimdi akut yapacağınız hiçbir şeyde şu var, şöyle oluyor, böyle oluyor deme lüksüne sahip değilsiniz. Akut bir hastalığınız var, onu ortadan kaldırmanız lazım. Onu ortadan kaldırdıktan sonra kronik rahatsızlıklarınızı düşünmeniz lazım. Şimdi amalgam dolguda iyot gargaranın etkisi ne olur? Dolaylı etkisi olur. Çünkü hatta belki ihmal edilebilecek derecede bir etki olur. Amalgam dolgularınız 7/24 vücuda cıva salar. İyot da yüksek dozda kullanırsanız cıva ve diğer ağır metalleri kana geçirir. Şimdi bu vücudunuzda bir yük oluşturabilir. Ama gargarayla ortaya çıkan minimal düzeydeki bir toksik madde size zarar vermez. O nedenle amalgamı olanlar iyot gargara yapamaz yaklaşımı doğru bir yaklaşım olmaz. Amalgamınız varsa iyotla gargara yapın. Boğazınızdaki problem için, sağlığınızı korumak için. Ama amalgam dolgulardan kullanmak için de program yapın. Yani bunları değiştirmekle ilgili çalışmalara başlayın. Ya ben bunu değiştireyim, ondan sonra iyotla gargara yapayım yaklaşımı da doğru değil. Çünkü işte virüsle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Her ne kadar çok bilimsel temellere dayanması da bir virüs yükü, bir virüs salgını var.
birilerinden virüs kapma ihtimali. Hele ki kış geldi şimdi. Hastalanmanız koronayla olmasa bile influenza ile ilgili bir rahatsızlığınız olabilir. Bu durumda ya benim amalgamlarım var, ben bunları söktüreyim, yazın iyot kullanırım demenin bir anlamı yok. Gargara yapacaksınız. Herhangi bir problemi olmaz. Gargara yapabilirler. Çekinmeden kullanabilirler. Çok teşekkür ederiz hocam her şey için. Çok yorduk sizi. Ama konuşmamızı planladığımız birçok şeyi konuşamadık. Sizinle böyle konuşmaya başlayınca ya ben çok fazla çenem düşüyor Estağfurullah. ya da çok şey konuşmayı planlayıp süreye sığdıramıyoruz. İşte magnezyum konuşalım dedik. Evet. İyotu daha detaylı konuşalım Evet. dedik ama Ama İYOT'u şurada hatırlatalım. Yani gerçekten çok kapsamlı konuştuğumuz 2 bölüm var. Onu bu sayfanın altına tekrar ekleyeceğim. Çünkü aslında yılmadan hep aynı şeylerden bahsediyorsunuz ama biraz da orayı da izlemek, biraz kulak kesilmeleri de gerekiyor. Ama ne zaman uygun olursanız yine bekleriz. Çünkü başlı başına her biri çok fazla görevi olan moleküller. Mesela bir magnezyum programı için inşallah yeniden görüşürüz. inşallah. Eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam? Ben herkese biraz önce anlattığım mikrobesinler bağlamında şunu söylemek istiyorum. Evet, çok korkuyoruz. Hasta olmaktan çok korkuyoruz. Hastalığı ağır geçirmekten çok korkuyoruz. Ama kendimize, immün sistemimize güvenmiyoruz. Ona güvenerek güçlü kılmak için bir şeyler yapmıyoruz. Bunu yaptığımızda korkunun kendiliğinden dağıldığını göreceksiniz. Çünkü benim çok takipçim, çok takip ettiğim hastam bu yöntemleri uygulayarak, çok problem yaşamadan, çok fazla sıkıntısı olmadan, işte yoğun bakımlara, hastanelere düşmeden bu rahatsızlığı atlattılar, bu deneyimleri yaşadılar. Sizler de yaşayabilirsiniz. Bunu yapmak için korkuların arkasına sığınmak yerine günlük yaşantımızı devam ettirirken daha sağlıklı neler yapabilirim arayışına girmek en doğru yol olur. Bu beslenmemizden stres azaltmamıza, uyku düzenimize, içtiğimiz suya, aldığımız mikrobesinlere kadar sağlıklı şeyleri planlayarak olabilir. O nedenle korkuya prim vermeyelim. Eğer prim vereceksek hak eden bağışıklık sistemimize prim verelim ve onu mikrobesinlerle, vitamin minerallerle doygun hale getirip güçlü hale dönüştürelim. Böylelikle daha sağlıklı ve daha zihinsel ve bedensel olarak pozitif yaşadığımızı farkına varacağız. Bu fırsatı korkumuza kurban etmeyelim. Kesinlikle. Son bir şey izninizle ben ekleyeceğim. İyot hayatıma girdikten sonra çantamda bir iyot taşıyorum. Ve çoğu kişinin zannettiği gibi hastalığı sahiplenmek istemiyorum ama çok sağlıklı biri değilim. İltihaplı romatizma, alerjik astım. Bunlar zaten hayatın kalitesini yeterince düşüren ikili. Bu bünyeyle e, çok fazla hastanede bulundum. Bambaşka konularda. Yani bir ameliyata refakat ettim, yatılı kaldım, oğlum için koşturdum. Hastaneden her çıkışta yanımda iyotu ikram ettim. Oğluma da, eşime de, çıkardığımız anneme de hiçbir problem yaşamadım. Hava değişimiyle şu boğazımın şu noktaya geldiği hale kadar o kalabalıkta, o hastane ortamında hiçbir sorun yaşamadım. Yani iş gerçekten biraz bu küçük ama nokta atışı müdahaleleri bu küçük ajanlara kalıyor. Biraz da belki de tevekkel davranmaya. Korkunun her işin başı olduğu muhakkak. Her O türlü zaman kötülüğü taşıdığı. bu son söze ben bir son söz ilave edeyim. Lütfen. Şimdi yeterince iyot hayatını almamışsın. Neden? Çünkü yeterince iyot hayatını alsan alerjik astımın, iltihaplı romatizman, senin kaderinmiş gibi ifade etmeni gerektiren rahatsızlıklar olmayacaktı. Aslında artık öyle Çünkü değil. Buyurun. çünkü maalesef bu tür rahatsızlıklara yakalandığımızda biz ömür boyu bu rahatsızlıkla yaşayacağıza inandırılıyoruz. Aslında
İyot burada oyun bozucu. Evet. Ve bunun böyle olmadığını, bu ömür boyu sürecek denilen hastalıkların tedavi edilebildiğini ve bu tedavi edilme sürecinde de en güçlü argüman olduğunu ortaya koyuyor. Ve sizin ömür boyu yaşayacağım bunlarla dediğiniz rahatsızlıklar bakıyorsunuz sizi terk edip gidiyor. Onun için bu tür kronik rahatsızlıklarda da ben şunu söyleyeceğim. Ömür boyu bununla yaşayacağım psikolojisinden çıkmamız lazım. Çünkü benim Hashimoto'su tedavi olan hastam var. Romatoid artrit tedavi olan hastam var. Belki uygun zamanda geldiği için tip 1 diyabeti normalleşen hastam var. Diğer ağrı ile fibromiyalji ile ilgili şeyleri söylemiyorum. Yani kronik rahatsızlıklar bizim üzerimize yapıştırılmış şeyler. Bunları üzerimizden söküp atmamız kolay. Evet. Bu süreçte zorlanıyoruz. İşte beslenmemizde biraz önce söylediğim gibi stres yönetimiyle, uyku düzeniyle falan. Ama bunları doğru şekilde yaparsak sağlığımızı geri kazanıyoruz. Bu kazancı oluşturmada da İyot çok güçlü bir aktör. Eğer bunlardan şikayet ediyorsan İyot'u daha fazla hayatına alman lazım. Aslında hocam aldım. İnsanları yanlış etkilememek için o kronik detaya girmedim. Şöyle ki 2 senedir plandemi hayatımızda değil mi? Normalde ben hayatım boyunca Mayıs ve Eylül ayında korkunç öksürük 10 gün ne yaparsam yapayım dehşet verici öksürükleri olan biriyim. 2 senedir hiç yoktu. Yani geçen sene sizle o yayını yaptıktan sonra benim cep molekülüm gibi oldu. Çantalarımda var. İnanın bana 2 senedir diyorum ki Mayıs ayında hadi gelsin. Yok. Eylül'de yok. İnsanlar sanıyor ki ben Kız Kulesi'nde izole bir adada yaşıyorum. Hayır. Herkes kadar herkesin içindeyim. Oksijenimi hiç kesmedim. Ve bu ana gelene kadar yani bu 2 senede bu atak 4'te 3 oranında azaldı demektir. Çok net benim için. Yani tarihleriyle verebilirim size. Romatizma konusunda da çok şükür bir romatizma ilacı kullanmayarak idare ediyorum. Ben seneler önce Karatay'la tanıştığımda e, lavaboya yardımla yürüyecek noktadaydım. Hiç abartmıyorum. Kilo problemim yoktu ama ödemler o noktadaydı. Dolayısıyla buna değindiğimiz çok iyi oldu. Bir hekim kontrolünde bir iyot tedavisi de düşünebilirler aslında. Ya da biz magnezyumla beraber kronik hastalıklardan nasıl kurtuluruz konuşalım. Tamam. Çok iyi olur. Çok teşekkür ederiz her şey için. Çok yoruldunuz. İyi geceler. Teşekkür İyi ediyorum. geceler diliyorum. Herkese Hoşçakalın. sağlıklı, mutlu, korkusuz yarınlar diliyorum. İnşallah hocam. Çok sevgiler.